নমস্কাৰ, ব্ৰহ্মপুত্ৰ ষ্টাডি চাৰ্কেল চেনেললৈ সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। আমি APSC Prelims 2026 পেপাৰ 1খন আলোচনা কৰি আছিলোঁ আৰু বাকী থকা প্ৰশ্নখিনি আলোচনা কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। Question number 31. According to the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023, besides the High Court and courts constituted under other laws, which of the following is not classified as one of the criminal courts in the states? Eto hobo option C, Loko Adalots. Yes, C to correct answer. Question number 32. A land customs station is a designated place on an international land border where customs and immigration formalities for movement of goods and people are carried out. Northeast India shares boundaries with Bhutan, China, Myanmar and Bangladesh and has a number of such land customs stations. Indicate the correct matching from the list given below. ইয়াত দিছে হাতীচাৰ আসাম, এটো শুদ্ধ। হাতীচাৰ অসমৰ চিৰাং ডিষ্ট্ৰিক্টত আছে আৰু ই ইণ্ডো ভূটান বৰ্ডাৰত আছে। সুতাৰকান্দি আসাম, এটো শুদ্ধ। সুতাৰকান্দি আছে কৰিমগঞ্জত আৰু ইণ্ডিয়া বাংলাদেশ বৰ্ডাৰত আছে। মোৰে নাগালেণ্ড, এটো ভুল, মোৰে হ'ব লাগিছিলে মণিপুৰত। মোৰে হ'ব লাগিছিলে মণিপুৰত আৰু মোৰে ইণ্ডিয়া আৰু ম্যানমাৰ বৰ্ডাৰত আছে। বৰচৰা দিছে মণিপুৰ, বৰচৰা মণিপুৰত নাই, বৰচৰা আছে মেঘালয়ত। বৰচৰা মেঘালয়ত আছে আৰু ইণ্ডিয়া বাংলাদেশ বৰ্ডাৰত এই অৱস্থিত। গতিকে ইয়াত 3 আৰু 4টো ভুল। আমাক ইয়াত কাৰেক্ট আনচাৰটো সুধিছে, গতিকে 1 আৰু 2টো কাৰেক্ট হ'ব। গতিকে এইটো বিটো ইয়াত কাৰেক্ট অপশ্যন হ'ব। আমাৰ অসমত আৰু দুটামান লেণ্ড কাষ্টম ষ্টেচন আছে। বাক্সাত আছে দৰংগা আৰু ই ইণ্ডিয়া ভূটান বৰ্ডাৰত আছে। ধুবুৰীত আছে গোলকগঞ্জ আৰু ই ইণ্ডিয়া বাংলাদেশ বৰ্ডাৰত আছে। আৰু ওদালগুৰি নতুনকৈ এটা স্থাপন হৈছে, সেইটো হৈছে নিউ চামৰং আৰু সেইটো হৈছে ইণ্ডিয়া ভূটান বৰ্ডাৰত। গতিকে এইকেইটা মনত ৰাখিব, এইকেইটা মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট। 33. The criteria for identifying particularly vulnerable tribal groups PVTGs are pre-agriculture level of technology, এটো হয়। low level of literacy, এটো হয়। economic backwardness, এটো হয়। আৰু এ declining or stagnant population, এটো হয়। গতিকে গোটেইকেইটা ইয়াত শুদ্ধ, গতিকে ইয়াত অপশ্যন ডি টো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব। Question number 34. The Indian Constitution includes special provisions under Part 21, Articles 371A to 371H to safeguard the unique cultural, social and customary practices of certain northeastern states. Match the articles in list 1 which apply to specific northeastern states in list 2. এটা এই লিষ্ট দুটা মিলাবলৈ দিছে। আৰ্টিকল 371A এইটো হ'ব নাগালেণ্ডত। আৰ্টিকল 371B এইটো অসমৰ কাৰণে দিছিলে। আৰ্টিকল 371C এইটো মণিপুৰ আৰু আৰ্টিকল 371G এইটো হৈছে মিজোৰাম। গতিকে ইয়াত কাৰেক্ট অপশ্যনটো হ'ব অপশ্যন চি, A4, B1, C2 আৰু D3। আৰু এই আৰ্টিকল কেইটাৰ চনকেইটাও মনত ৰাখিব লাগে। 371A দিছিলে 1962ত। আৰ্টিকল 371B দিছিলে 69ত। আৰ্টিকল 371C দিছিলে 71ত আৰু আৰ্টিকল 371G দিছিলে 86ত। Question number 35. Match the schemes pertaining to Assam in list 1 with their provisions in list 2. List 1 অৰুণোদয় স্কিম। অৰুণোদয় স্কিমটো দিছিলে আমাৰ দুখীয়া গাঁৱৰ মহিলাসকলৰ কাৰণে। গতিকে এইটো হ'ব 3, অৰুণোদয় স্কিম 3। for poverty alleviation. Assam আৰোগ্য নিধি স্কিম, আসাম আৰোগ্য নিধি স্কিমটো দিছিলে কোনো ধৰণৰ
আসাম আৰোগ্য নিধিটো ফাইনেন্সিয়েল এছিষ্টেঞ্চ দিছিলে ট্ৰিটমেণ্ট কৰিবলৈ যিকোনো ধৰণৰ চিৰিয়াছ ডিজিজ বা ইনজুৰিজৰ কাৰণে গতিকে এইটো অপশ্যন 4লৈ যাব শ্বহীদ কুশল কোঁৱৰ সৰ্বজনীন বৃদ্ধ পেঞ্চন গতিকে বৃদ্ধ পেঞ্চনটো আমাৰ ছিনিয়ৰ চিটিজেনসকলে পাব গতিকে চিটো যাব 1লৈ আৰু কনকলতা মহিলা সবলীকৰণ যোজনা এইটো মহিলা সবলীকৰণ বুলি ক'লে আমাৰ আত্মসহায়ক গোটৰ কথাই আহিব গতিকে এইটো হ'ব অপশ্যন ডিটো যাব 2লৈ গতিকে ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ Question number 36. The Goods and Service Tax GST Council comprises which of the following members? The Prime Minister of India, Union Finance Minister, Union Minister of State for Finance, Finance Ministers of all states and Union territories with legislatures. Eto nohoy. Union Finance Minister, Union Minister of State for Finance, Finance Ministers of all states and Union territories with legislature. এইটো হয় এইটো শুদ্ধ উত্তৰ এইটো নহয় আৰু এইটো নহয় গতিকে ইয়াত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি Question number 37. Which of the following Ramsar sites are located in Northeast India? গতিকে Northeast Indiaৰ Ramsar site 4টা আছে আমাৰ অসমত এটা আছে দীপৰ বিল সেইটো আমি সকলোৱে জানোৱে তাৰপিছত মণিপুৰত আছে লকটক লেক তাৰপিছত মিজোৰামৰ পালা ৱেটলেণ্ড এইটো হয় এইটো আছে মিজোৰামত আৰু ৰুদ্ৰসাগৰ লেক এইটো আছে ত্ৰিপুৰাত গতিকে নৰ্থ ইষ্ট ইণ্ডিয়াত টোটেল 4টা ৰামচাৰ সাইট আছে Question number 38 The concept of sustainable development was popularized by এটো হ'ব the Brundtland Commission অপশ্যন এটো শুদ্ধ Which of the following statements are correct? Many economists argue that it is weak institutional structures that are fundamental cause of underdevelopment. এটো শুদ্ধ Institutions are the humanly devised constraints that shape human interactions. এটো শুদ্ধ Economic institutions influence the structure of economic incentives in the society. এটো শুদ্ধ Extractive institutions create vicious circles where poor governance, property rights violations and rent seeking hinder long-term economic development and investor confidence. এটো শুদ্ধ ইয়াত গোটেইকেইটা শুদ্ধ গতিকে ইয়াৰ অপশ্যন ডি টো শুদ্ধ হ'ব Question number 40 Which of the following pairs is are incorrectly matched? Basic needs approach International Labour Organization এটো শুদ্ধ Capability approach এটো অমর্ত্য সেন এটো শুদ্ধ Human capital approach Gary Becker and Theodore Slutz এটো শুদ্ধ Human development approach এটো International Monetary Fund এটো ভুল Human development approach দিছিলে ডক্টৰ মেহবুব উল হক আৰু ডক্টৰ অমর্ত্য সেনে একেলগে গতিকে ইয়াত অপশ্যন 4 ডি টো শুদ্ধ হ'ব যেটা আমাক ইয়াত ইনকাৰেক্ট সুধিছে গতিকে শুদ্ধ অপশ্যনটো হ'ব অপশ্যন ডি Question number 41 Swarna Jayanti Sohori Rozgar Yojana aims at creating what opportunity in urban areas? Self employment এটো শুদ্ধ এটো হয় স্কিল ট্ৰেইনিং এটো হয় লাইভলিহুড এটো নহয় ওয়েজ এমপ্লয়মেন্ট এটো শুদ্ধ গতিকে 1 2 আৰু 4 গতিকে অপশ্যন বি টো শুদ্ধ Question number 42 Arrange the following in chronological order of their constitution by the government of
India to define poverty line. Olok Committee 1979 হৈছিলে. Tendulkar Committee এইখন বহিছিলে 2005 Lakrawala Committee এইখন হৈছিলে 1989 আৰু ৰংগৰাজন কমিটি এইখন হৈছিলে 2012 চনত. গতিকে আমি যদি কাৰেক্ট অৰ্ডাৰটো চাবলৈ যাওঁ তেতিয়া হ'ব 1 3 2 4 1 3 2 4. গতিকে অপশ্যন এটো শুদ্ধ হ'ব. Question number 43. Assam State Rural Livelihoods Mission Society ASRLMS is implementing the Day NRLM in the state since 11 November 2011. Yet option A to শুদ্ধ হ'ব. Question number 44. Nipun Bharat Mission is associated with the achievement of foundational literacy and numeracy FLN. 44 A option to শুদ্ধ হ'ব. Question number 45. The Stand Up India scheme specifically targets inclusive entrepreneurship among scheduled castes, scheduled tribes and women. Yet 45 A to শুদ্ধ হ'ব. বাকি কিটা নহয়. Question number 46. A critical challenge faced by social sector situations like PM Kisan and PMAY in achieving complete inclusive coverage is a lack of political will to implement the scheme. Eto nohoy. Difficulties in accurately identifying and targeting eligible beneficiaries due to land record complexities, exclusion errors and a lack of digital literacy. Eto hoy. Universal rejection of the scheme by the targeted population. Eto nohoy. A lack of trained administrative staff in rural areas. Eto nohoy. Gotike yat option B to শুদ্ধ হ'ব. Question number 47. Choose the correct choice of scientists and the related discovery. Charles Robert Darwin taxonomy. Eto nohoy. Charles Robert Darwin or evolution by natural selection or eta ডাঙৰ থিওৰি আছিলে. Edward Osborne Wilson natural selection. এটো নহয় তেওঁ ফেৰোমনছ নামৰ এটা বেলেগ এটা ডিসকভাৰী তেওঁ কৰিছিলে. কেৰোলাছ লিনিয়াছ বায়োডাইভাৰ্চিটি এটো নহয় তেওঁ টেক্সনমিৰ ওপৰত এটা ডিসকভাৰ কৰিছিল আৰু তেওঁ ফাদাৰ অফ মডাৰ্ণ টেক্সনমি বুলি কোৱা হয়. নৰ্মান মায়াৰ্ছ এটো বায়োডাইভাৰ্চিটি হটস্পট এটো শুদ্ধ. তেখেতে এটো ডিসকভাৰী কৰিছিল. গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি. Question number 48. The most critical pathway of industrial pollution badly affecting ecosystem is direct emission of gases, noise pollution from machinery, secondary deposition into soil and water bodies, visual landscape alteration. জটিলতম প্ৰক্ৰিয়া বুলি যেহেতু সুধিছে গতিকে এটো C2 অপশ্যন হ'ব. C2 কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব. Question number 49. Tropical rainforests in India are mostly distributed in eto hobo Assam, Arunachal Pradesh, Sikkim. Eto nohoy. Sikkim, West Bengal, Bihar. Eto nohoy. Orissa, Jharkhand, Bihar. Eto nohoy. Assam, Arunachal Pradesh, Nagaland. Eto hobo. Option D to শুদ্ধ হ'ব ইয়াত. Question number 50. Why is species diversity on the earth highest in the tropical region? Option A. Very few predators. Eto nohoy. There is no inter and intra-specific competition in the tropical region. Eto nohoy. Stable climatic conditions and receiving high solar energy which contributes to greater diversity and productivity. Eto hoy. High variation in environmental conditions exhibiting extreme cold and extreme hot conditions which provide favorable ecosystem for high species diversity. Eto nohoy. গতিকে 50 কারেক্ট অপশনটো হ'ব অপশন সি. Question number 51. Match the following species in list 1 with their correct conservation status in list 2. One-horned rhinoceros. এটো critically
endangered নহয় এটো হ'ব vulnerable white winged duck critically endangered golden langur এটো endangered হ'ব আৰু rhesus macaque এটো হ'ব least concern গতিকে ইয়াত শুদ্ধ অপচনটো হ'ব অপচন C Question number 52 The Union Government has designated various waterways in India as national waterways under the National Waterways Act 2016 The national waterway to connect which stretch of rivers Dhubri Sodia on river Brahmaputra Lakhipur Bhanga on river Barak Umgot Dauki river Dhansri river eto option A to শুদ্ধ হ'ব National Waterway 2 আমাৰ ধুবুৰীৰ পৰা সধিয়ালৈ ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ মাজেদি গৈছে Question number 53 How many biogeographic zones and provinces are there in India এটো 10 biogeographic zones and 26 provinces option A to শুদ্ধ হ'ব Question number 54 Which of the following GI tag fruits is incorrectly paired with its state কাজিনেমু আসাম এটো শুদ্ধ শেহতীয়াকৈ কাজিনেমুৱে জিআই টেগ পাবলৈ সক্ষম হৈছিল টামেংলং অৰেঞ্জ মণিপুৰ এটো শুদ্ধ মেমং নাৰাং নাগালেণ্ড এটো ভুল খাসিম মাণ্ডাৰিন মেঘালয় এটো শুদ্ধ গতিকে ইয়াত অপচন সি টু ইনকাৰেক্ট হ'ব যেটা আমাক ইনকাৰেক্ট সুধিছে গতিকে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপচন সি এটা জিআই টেগ বুলি কওঁতে আমাৰ অসমৰ কিবাটাও বস্তুৰ জিআই টেগ আছে যেনেকৈ মুগা সিল্ক আমাৰ বিহুত বজোৱা পেপা ঢোল জাপি গামোচা তাৰ পিছত খৰথেবাৰীৰ কাঁহ শিল্প এইবোৰ সকলোৰে জিআই টেগ আছে Question number 55 What is Indian Knowledge Systems IKS Deep Understanding of Human Evolution Anthropocene and Infrastructure Development এটো নহয় Conserving an ecological balance by avoiding depletion of natural resources of India eto nohoy body of knowledge and spiritual belief that evolves through adaptive process and is transmitted orally through cultural transmission eto nohoy traditional and holistic wisdom practices and knowledge developed in India eto hoy gotike 55 or correct answer to hobo option D Question number 56 According to the India State of Forest Report 2023 which northeastern state has the highest percentage of forest cover in relation to its total geographical area Here correct answer to hobo Mizoramor 80% forest area cover kori ase Question number 57 Consider the following statements about LPG liquefied petroleum gas It consists mainly of methane Ethyl mercaptan is added to it for leak detection. It burns with a blue flame. Yet ethyl mercaptan to LPG logot di diye karon LPG er nijor gundho nai aru jeta leak hoy teta ethyl mercaptanor gundho to ami pao aru 2 aru 3 e duta শুদ্ধ hobo gotike 57 or correct option to hobo option B Question number 58 Which of the following are the applications of ultrasonic waves Cleaning parts located in hard to reach places detecting cracks and flaws in metal blocks echocardiography to hoise heat jontor ultrasound gotike ultrasonic wave use kori bole eto kora hoy 3 to kora hoy detecting cracks and flaws in metal blocks eto kora hoy cleaning parts located in hard to reach places eto kora hoy aru ultrasonic waves pray 20000 hertz or oporor শব্দ তৰংগ আৰু এইবিলাক আমি মানুহে শুনা নাপাও কিন্তু বাদুলি ডলফিন এনুকা জন্তু বা চৰাই বিলাকে এই আল্ট্ৰাসনিক ওয়েভটো শুনা পায় গতিকে ইয়াৰ কাৰেক্ট অপচনটো হ'ব অপচন ডি Question number 59 Which of the following are the reasons for using mercury in thermometer
থাৰ্মোমিটাৰত মাৰ্কাৰী কিয় ইউজ কৰা হয়? ইট ডাজ নট ষ্টিক টু দ্য গ্লাছ টিউব। এইটো হয়ে, গ্লাছ টিউবত মাৰ্কাৰীটো লাগি নধৰে। ইট ইজ এ গুড কণ্ডাক্টৰ অফ হিট। এইটো হয়, তেতিয়াহে মাৰ্কাৰীয়ে টেম্পাৰেচাৰটো দেখাব পাৰিব। ইট ইজ অপেক এণ্ড চাইনিং। এইটো হয়। ইট হেজ এ হাই বইলিং পইণ্ট। এইটো হয়। গতিকে ইয়াত কাৰেক্ট এনচাৰটো হ'ব অপশ্যন চি। Question number 60. Semiconductors are the foundation of computers and smartphones, integrated circuits, chips, electric bulbs, torch batteries. ইয়াতে অপশ্যন এটো শুদ্ধ।